Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Къамел деш ву Страсбургера вайнехан маьждиган имам Салам ву. Тахана 23-гӀа март ду, 2020-гӀа шо. ХӀара къамел уггар хьалха кху Альзасехь а, иштта Францехь а, тӀаккха Европехь болчу вайнахе ду. ХӀара къамел дар бахьана дуьнен тӀехь даьржина долуш долу коронавирус олуш долу ун ду. ДӀадовзийта лууш дерг хӀун ду? Нах кхерой, нахана кхерам таса дац, делахь долуш долу хьал ма дай дӀадовзийта халонна вай кийча хилийта ду хӀара къамел. Хьал забаре дац шуна, хьал чолхе ду. Де дийна мел дела чолхе долуш ду хӀара. Кху Францехь а, иштта кху Европехь а де дийна мел дела лазар кхетта, цомгуш берш са болуш бу, баларш са долуш ду. Иштта кху Страсбургехь а кху масех ву вайнахах и лазар кхетта. Церан цхьаболчеран хьал чолхе а ду, баларний, бисарний юкъахь бу уьш. Цундела муьлххачу хьолана кийча хила деза вай. ХӀокху лазар хьокъехь шайн ца хуург дуьйцуш дуккха а нах карабо вайна оцу интернет чохь. Хьан хез-хезарг бакъдан а ца деза вай, хьан хез-хезачунна тӀаьхьадаза а ца деза вай. Вешан ойланаш коьртачу хӀуманна тӀера дӀахьийзийта а ца еза вай. ТӀаккха дуккха а нах карабо хӀара цхьа мировой заговор юй, и дуй, важа дуй бохуш. Делахь а вайна и дац коьртаниг, вайна коьрта хаа дезаш дерг хӀун ду, дерриге а лелаш ерг Делан кхел хилар, Делан пурбанца бен цхьа а хӀума лелаш ца хилар а. И хаа деза вайна, Делан кхелана реза хила а деза вай. ТӀаккха вайна тӀехь долуш долу бахьанаш, хӀокху баланах, сингаттамах лардала а, кхунах кӀелхьардовла а и бахьанаш мало ца еш, и бахьанаш лело деза вай. Ткъа даржар бахьана иза оцу шен охӀла болчу нахана дуьтур ду вай иза, иза заман йохалла Дала гучу а доккхур ду дерриге а. Ткъа лоьраш бохург хӀун ду, хӀара лазар уггар чӀогӀа даьржаш ду адам вовшийн контакт йолчу меттехь, адам вовшийн ийделча, адам вовшах кхетачу меттехь сихонца даьржаш ду хӀара, цундела уггар хьалха дан дезаш дерг хӀун ду, адамийн вовшах беттабалар, вовшашца йолуш йолу контакт и дӀаяккха еза. Цундела шен цхьа ца торуш долу гӀуллакхана бен чуьра арадовла а ца деза вай, шен-шен хӀусамаш чохь Ӏа а деза. Нагахь санна ца торучу гӀуллакхана вай арадойтича, ма-хуьллу адамца йолу контакт лахъян а еза вай. Вай вайш юкъахь вовшах кхаьчча, куьг далар а, вовшийн мардаьтта далар, иза дӀадаккха деза вай, нагахь санна вай вовшийн лелаш делахь а, вай вовшийн Ӏалашдала вай лууш делахь. Цхьа а эхь долуш хӀума а дац и, хӀара бала Дала тӀера дӀаайбичахьана тӀаккха вовшийн дезар а, вовшийн марзо а тӀаккха гучуйоккхур ю вай, ткъа тахана лардалар тӀехь ду вайна. Бусалба стагана тӀехь долуш долу декхар хӀун ду? Дерриге хӀума оцу бахьанашах доьзна долуш санна, мало ца еш бахьанаш дара, ткъа цул тӀаьхьа оцу бахьанашах доьзна цхьа а хӀума доцуш санна АллахӀана тӀетовжар. И ду вайна тӀехь долуш долу декхар. Цундела оцу тӀехь мало ян ца еза вай. ХӀума дойуш болу специалисташ цара бохучуьнга ладогӀа деза вай. Кху махкахь а, иштта хӀора пачхьалкхехь а лазар ца даржийта Ӏедало хӀоттийна низам ду, и низам лардан а деза вай, и лардар вайна маслахьате ду. И лазар вайнахана кхета тарлуш хилар, и лазар бахьана долуш вайна юкъахь а баларш хила тарлуш хилар, цунах а кхета деза вай, цунна кийча хила деза вай. Уггар хьалха шен хӀусамера стаг дӀаваьллачунна ойла еш дерг а, цо сагатдеш дерг хӀун ду, и стаг дӀаверзор. Ткъа цу хьокъехь вайн билгалдаьлларг хӀун ду, лазар бахьана долуш кху Европехь велларг даймахке цӀа вахьийтуш вац шуна, ткъа дӀаверзочу хенахь хийцамаш бу шуна. Нагахь санна и вирус бахьана долуш стаг валар нислахь, Ӏедало шайн белхало а ваийтий, тӀехь контроль еш, и дӀаверзавойтуш вац, дакъа лийча дойтуш а дац, дан ницкъ кхочуш дерг хӀун ду боху, марчо хьарчадарий, докъа ламаз дарий. И ду ницкъ кхочуш дерг. Цхьа шеко яц, гергарчу наха шайн стаг кхачам болуш дӀаверзо лаьа, делахь а долчу хьоле хьаьжжина, оцунах кхета деза вай, оцу халонашна кийча хила деза вай. Ткъа дин агӀо вай хьийзича, дакъа лийча а ца деш дӀаволлар, иза муха ду теша аьлла вай хьийзича. Нагахь санна нахана кхерам болуш хьал делахь, иштта цхьа ун даьржина, дийна болчарна церан синошна кхерам болуш, я церан могушаллина кхерам болуш хьал тӀехӀоьттича, дан ницкъ ца кхочуш дерг тӀера долуш ду, Далла хьалха къила оьгуш а дац вай. Оцу веллачунна а, цуьнан Далла хьалха долуш долу даржа цхьа а эшош дац и вай ницкъ ца кхаьчча вай дисина долу хӀума. Цундела оцу хӀуманна кийча хила деза, оцу хӀуманна дукха тӀех вешан сагатдан а ца деза вай, долуш долу хьоле хьаьжжина, ду вай мел лелош дерг а, АллахӀо вай ницкъ ца кхочуш дерг вайна тӀедуьллуш дац. Вай АллахӀ юхадерзош болу бала, и вайна гӀолехь хилар, вайна АллахӀ вицвеш долу ниӀматал а. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн синтем болуш дешнаш дитина-кх вайна. Тамашийна бу-кх муъмин стеган болх. Цунна дика болх кхаьчча а дика ду цунна, цуьнга цхьа бала, сингаттам кхаьчча а дика ду-кх цунна. Нагахь санна цуьнга цхьа дика болх кхачахь, цо АллахӀна хастам бахь, шукар дахь, ял ю цунна. Нагахь санна Цуьнга цхьа бала, сингаттам беш, иза собаре хилахь, тӀаккха а яьлла ю, цунна муъмин стагана бен хуьлуш дац и хӀума аьлла. Нах нагахь санна и лазар бахьана долуш вайх цхьаъ дӀакхалхар хилахь, синтем бу вайна, хӀунда аьлча Ӏожаллах вай тайпа а дойр дац. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الطاعون شهادة لكل مسلم». Ун бахьана долуш валар хӀора бусалба стагана гӀазотехь валар санна яьлла йолуш ду шуна аьлла. Дала ийман диллина нах зуьйш а, ийман ца диллинчарна ша хилар хоуьйтуш а тӀетесна бала бу хӀара. Дала вайна оьгӀазван йина ца хилчахьана, кхидӀа дерг дай ду вайна, тӀаккха Дала хӀокху умматана оьгӀазван йина ца хилар синтем беш дерг хӀун ду хӀара бала, сингаттам бусалба нехан махкахь гучубаьлла ца хилар, цо мел а синтем бу хӀара Делан оьгӀазван яц хӀокху умматана аьлла. Дала шена дукха безаш хилла болу шен пайхамарш, цаьрга а хало лайтина, царна тӀе баланаш, сингаттамаш тийсина, ткъа тахана вайна тӀе Дала бала, сингаттам тесча а вай цецдовла хӀума дац, хӀокху дуьнен чохь яьржина Ӏосалла вай хьовсучу. ХӀокху хьоло билгалдо вайна, вай хӀокху дуьненан белхаш гӀопал а дина, вай лакхара мах а хадийна, вай лаьхна долу хӀумаш оццул мехала ца хилар а, адамана ирсе хила доккха хӀума оьшуш ца хилар а кху дуьнен чохь. Ткъа вай элчан дешнаш, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чулацам болуш хилла, хӀокху хьолца мел догӀуш уьш ду билгалдолу вайна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا». Шух Ӏуьйренга ваьлларг, шен хӀусамехь, шен доьзал юкъахь а волуш, маьрша а волуш, шен дегӀаца могуш а волуш, шегахьа цу дийнан тоъал шега кхача а болуш, дерриг а дуьне шен керахь долуш санна ву иза. Ма бакъ луьйш ву Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала массо а Ӏалашвойла. Нагахь санна и лазар кхеттарг Дала оцу лазарх а, балех, сингаттамех паргӀат а воккхийла. Нагахь санна и лазар бахьана долуш вайх цхьаъ дӀакхалхахь, цунна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла цунах. Дала гӀазот даржехь войла. Дала къинхетам бойла дерриг Мухьаммад-пайхамар умматах. Шу марша Ӏойла, Дала Ӏалашдойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.